May bagarabi gagayam ken kakabsat. Iti dayto yarang fiesta misa ni Apo San Roque apatron tayo dito San Roque. Kadwain tayo dagiti sumagadat ng yawan na intention pagyaman ka. Isuda da Claire Fernandez and family, J. Ford Galano and family, John Ray Galano and family, Derma Battery and family, Nikki Valerie Quesada family, Jerome Garabeles and family, Nora Wanda San, Sammy and Eduardo Caldova and family, Rolando Isidro and family, Teresita Canillo and family, Banaw family, Miley Valdres and family, Irish Moira Fernandez and family, Emelinda Garabiles and family, Salvador Baturin and family. Hasta appointment nga idawdawatan tayo ng kararagan, nagiti sa mga dad nga minminatay tayo. Isuda da Adelito Canillo, ken idawdawatan tayo pa nga eraman dagiti. Nakabsan tayo ngawan, ngamin minatay ngawan pulos makalagay kadakal. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo anda kumang kada kayo. Kakabsat iti daytoy na santuan a misa panangrambak tayo ti fiesta ni San Roque nga iso ti mangibabaet, iso ti patron tayo. Iraman tayo pa ni ikararagan ni Sian Sakari Ines, John Noriel Ines, Margarita Real Secretario, Gordon and Luis Bruce, kaslamot da Jeb ken Benita Ro. Kakabsat agkamatalit tayo ti Diyos, ti babandi pa ng ibabaet ni San Roque. Sapay kumata makapudno tayo matititalit na, mapunas dagiti amin asaksakit tayo, babaen ti pa ng ibabaet na. Tapno maikarita yung makiranot iti dati na santo na misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, kat pagbabawyan tayo ida. Apo kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kaasyan na tayo pumatiman nakabalin na Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, itibiyag na agnanayon. Ida-idayaw ti Diyos, babaan di pa ng kanta tayo ti gloria.
Kumararag tayo. O Diyos, tapno masurot mi ti dalan di pan nakaisalakan, inted mo di pagpatulad dagiti sa santos mo, amang papigsa ti kinarasimi. Ipaay mo kat akaasi, tada kami amang rambak ti isiserrek ni San Roque iti Gloria. Umadani kam metken ka, babaen dagiti pagpatulad na. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Muna may basa. Daytoy may basa na hadaw iti libro ni Propeta Ezekiel. Kuna ti Apo a Diyos. Aramidek tuken ka, ti kay batugan ti aramid mo, agsipod ta nagtalikudam, dagiti karing, ken sinalungasing mo ti tulag. Nupay kasta, bigbigek tinagtulagan ta iti ubing kapay. Kaya't agtulag ta iti matalinayon. Malagip mo to ti inaramid mo, kaya't pagbabay ng to inton mapapsublim, ti inauna, ken inaudi akakabsat mo. Pagbalinek to ida akasla anak mo a babae.
Nupay saan apaset na ito'y tinagtulagan ta. Pabarwek to tinagtulagan ta. Ket mamamum to asyak ti Apo. Inton pakawanen nak dagiti amin a basol mo. Malagip mo to ida. Di kanto makasao, gapo tinapalalo abain mo. Daytoy ti sao ti Apo. Salmo responsoryo pagsumbat tayo. Bimaaw ti pungtot mo, tapno liwliwayan na. Ti Diyos ti mangisalakan kanya. Agtaleka kenkwana ket awan pagbot na. Ti Apo ti mangted ti bilag ken tigsak. Wen, iso ti mangisalakan kanya. Agragsak ti mawawi ti nalangniis adanong nga hinumenta. Sumba. Bimaaw ti pungtot mo gapu. Agyaman kayo iti Apo. Agpatulong kayo kenkwana. Ibagayo kadagiti amin a nasyon ti inaramid na. Ipakaamuyo kadakwada ti kinatanok na. Sumba. Bimaaw ti pungtot mo tapno liliwan na. Kantahan niyo ti Apo. Gapo kadagiti na indaklan nga inaramid na. Iti entero alubong ipadamag yo ti kasta. Agpukaw kay nagkanta kayo kuma. Dagiti amin nga agna edisyon na indaklan tinasantuan a Diyos ti Israel. Ket magipagnaed kadagiti tattao na. Sumba. Bimaaw ti pungtot mo tapno liliwan na. Ti Apo at dako kada kayo. Iban na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Immasinit ken Jesus ti sumagmamano a Pariseo tapno suuten da babaan ti panagsaludsod da. Ipalubos ka di tilinteg nga isina ti lalaki ti asawa na iti uray anya agapo at arigagayan na. Simmungbat ni Jesus. Diyo nga dinabasa da ito apaset tinasantuan na surat. Idi punganay tinamarswa inaramid na ida a lalaki ken babae. Kinunanapay daytoy tigapuna apanawan to ti lalaki dagiti nagannak ken kuana ket makitipon to iti asawa na ket agbalindang ton amay maysa. Isot gapuna asaan dan adwan udikat may maysadan. Narod saan napagsinaen ti tao ti pinagtipon ti Dios. Sinaludsod ken kuana dagiti Pariseo apay ngarud nga imbilin ni Moises nga ikkan dagiti lalaki ti asawa da iti kasuratan iti panagsina sana papanawen. Natangken ngamin ti ulo yo iso nga impalubos ni Moises na isina yo ti asawa yo kinuna ni Jesus. Ngan saan adaytoy ngan saan akastoy idi punganay ngarud konak kada kayo at ti lalaki amang isina iti asawa na idinto asipuputno ken kuana makabasol iti pannakikamalala no mga sawa iti sabali. Kinuna dagiti adalan na no kasta ti kasasaad ti agas sawa na saysayaat lang aruden nga awan ti agas asawa. Simbongbat na Jesus saan nga agpaay daytoy apan nursuro iti tunggal maysa no dilaen dagiti pakaititan na tanaduma-duma ti gapo asaan na panangasawa dagiti lalaki. Adda di mga asawa tanayanak da nga adda pagkurangan ti kinalalaki da.
At damit dagiti di mga sawa, gapo ta nakapunda, ket dagiti daduma, gapo ti panagserbida iti pagarian ti langit, ti makatungpal iti daytoy apan nursuro awaten na kuma. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Happy Fiesta Apo. Good evening. At damang kita-kita kanyak no al-aliaak haan siya pala dayto niya. Kasi na Diyos nabiyagak pailaan. Diyan mo ano tinungkulang dati kandelaan. Kamu kay mga kantang tilaglagi pa no siya ti kumusay. Idiubing kami ti awang paimot namin ti ointment nga ado ini ti pagag-agas mi ti dagita gaddil legteg nulegteg ko namong kaya nga amoy tay kaya nga tay sabong taltalam itapal mo napinpintas na bilbilad di ang moyo pasulto pam di jay mataan na nung nagsakit mat wala sa atit kan dati baikan dati po uran da jay papel pepura mi jay papel sa kabin ko di baso wala da jay buti sa kaiba kasi pasulto pa na di jay bana kasi nuligtag kano mano dagitay gaddil ti pagagas kada giti nagaigit ti baybay mayat kanya dato no aglaing-laingan na pandala iuper ti baybay lumaing kada kami kakaasi kami kapot awan mo ti ointment kakaasi kami mang palpaltik tilastik kun jingilaw nga umay mang jek palpaltik kami tagimo nga lumaing adda mo dagiti tao nga managgaddil kasi na pud sambi nga sakit ti managgaddil adda dagiti aggaddil ti ulo na rin nakanigbaan ko nadan sa dayjan right. Kundi jagat din ti may isang pagag-agas mino daddo majak amo na amoyo apo mi padpadil din ti aso. Hanya mo dijay. Ay man sa ganto partyan. May pauraga na mo lang at lumay. Amma dijay apo padil din ti aso. Asya madubing kami diyan mo bay. Natulad mi kini ko San Roque hanak kasi istorya San Roque amoyo niya. Kay so patron nyo. Ni San Roque, 20 years old, na pan nag-pilgrimage ijay, taga-Francisco na pan nag-pilgrimage ijay Italy. Kaya dyan nagpandemya, nagwaras ti sakit. Nanguro na ti dyan kaslagadil. Siyempre, ibinapanawon, awang paimot ati ointment, awang paimot ati ag-agas, awang paimot ati amuan, ngayon ti agas da idiman. Katata ni San Roque, na inayaywanan na dagiti masakit aging gana nga isuna na alisan ti sakit kagapo awan ti agas di kas tagaro dagiti sakit ini dagiti kukutel dagiti nga maagasan ti sakit na mapandagyan girokrokid di bantay ijaydan nga agyan tapnohaan nga makaalis kasla kumano pandemya niya dagiti kukutel idi no ti pagyan da, kuweba ko makalaw matabat-bat dito, kuweba no umay da mga alat, ikananda dito'y, nakaiganda ti bell. Masapol nga 50 meters, ibaki na dagiti kananda di igiti kalsada uno, kala ko mga di public place ang alaan da, subli na awan umas kasidad, tanong masidad ka maibilang ka nga, sakit. Naman ano pa, apo Jesus na dyan, nung di panahon ni San Roque, tingkastanan, gaputan na alisan ng tigaddilan, gaputan na ngay aywan ka dahil sakit na alisan mo isuna. Kanyang kastanan na paano na bantay, na paano ijay kweb-kweba, agigyan ijay, tapno, niya naganan, ijayan nga matay. Nung amoy ni San Roque, inya tinapan ng kuhan niya na, niya aso na, isugar na aso ni San Roque. Hindi ubingat ti panagkitak ni San Roque, yung nato na gilupo na nga daso na kinagat ti aso kung kunami. Magayan ta, iso mang dildil ti gaddil na, iso mga agas, aging gana nga, iso mangikitag ti kinapay ti aso, apan nabalbalunan ni San Roque. Kagapot intercession, nagapot ni San Roque, di pa nang ibabagat na nagbalin na patron ti pandemya. Gusto mo da pandemya, kinsaksakit, gadgaddi. Mabalin nga agad kararag kini San Roque, naggadil ta ulo ta anak mo ta nakabuyat ka ti naputog na ganom itayan ti ko ta nakanibbaan ko na rin mo ano may babaon ni San Roque. Dahil istorya na iso nga iso ti Fiesta tayo. Fiesta tayo niya po Roque Reyes tayo kararagan nyo. Birthday. At tanaal daw. Kada di istorya na ni San Roque, anya ti maagal tayo ito'y. Umuna, ni San Roque, inted na ti ayat na, uray pa'y narugit. Di sakit.
nga inaiwanan na. Haan na nga pinanunot no maalisan, haan na nga pinanunot no maakaran, ubing 20 years old ini. Haan na nga pinanunot di bagina, ti pinanunot na, di pa nangaywan na kadagiti tattao na. Dahil ti ayat, nga hamo nga panunutan no inya ti bunga na kingka. Dahil ti ayat nga uray no among nga agsagaba ka, ijay aramidem, ngam gapulaan ti ayat mo kinikabsat mo, hamo nga panunutan, sarapos uken. Dahil ti ayat, kaslamot aday ti ebanghelyo tayo, agasawa. Sa ludsod na gini Apo Isus, imbagamot tilintag na agaramid ni Moises ti kasuratan, dagiti tattao ti kasuratan, ta isina ti lalaki. Lalaki lang na ti adaret na nga mangisina. Awan ti babae, di panahon ni Apo Isus. Kakuna na natangkad nanging taulo yo. Kanya ti meaning na may ti panagasawa. Ti panagasawa ka, di jay partnership ka. Haan nga amin ka honeymoon. Nasumred ka tibiyat tinaasawaan na kasi sasagana ka magkaslakin San Roque nga mang sarakusok ti panakaparpariga, panagsakripisyo. Uray no hammo kayat masapol nga agwan ka, inarakop mo nga rod tibiyat tinaasawaan. Inarakop mo nga rod dahi nga biyag. Kayat na nga sa uwan, ti babaan ti ayap, no sinarakusok mo dahi nga panagasawa, itakderam. Haan nga rin nakarin na basit, nagsurindiran, agawid ka. Sarap ko sukam, anong usang? So, garo di kararan, tinagasawa niya, di kararan, tinagasawa. Agta ko na inay tanto, agin nayat tayo. Agin nayat tayo, itonggal may sa sakit ken, salunat, rigat ken, namay, ragsak ken, liday, di siya nga ti kari. Dahil nga ti promise. Iso kayak na nakasagana. Kaladi kina Kristiyano ni San Roque. Amo na nga madi, amo na nga marigatan, nga mga na pinanunod ni Jarigat, na ad-adda, na impari na ayat na kadagit ikakapsat na. Hasta yung walaan, nubuon tayo dito maibasa, sinaludsod na, lubong ti panagasawa. Halaan mga panagasawa, kuna naman dito yun eh. Adadagit hanga mga sawa, kunana, makabasol ti pan nakikamalala, no usto di kalaysa, isina na, tayan nyaman arason ko na. Ninraman na pa ni Apo Jesus, at dalagiti hanga mga sawa, apaya, at diferensyada, nakapunda, tsaka mo no kasaluti nakapun, hindi, talipanan na napata, ugalukon na, nagkata kapundi baka, nakapunda ko na naman. Handa dalagiti hanga mga sawa, kaputad da, kurang, ti kinalalaki da. At damag handa mga sawa gaputa nakapunda. Dahito di kadagsanan. At damat dagitihaan nga mga sawa gaputi panagserbida iti pagarian ti langit. Dahil ti padiken madre. Haanda nga mga sawa, at damat at single blessedness at dagiti single mat ti panagserbida. Gaputi panagserbida ti pagarian tila. Dahil ti rason na apay nga nakalaka rason nga apay nga mga sawa ti padi. So ano kung kunada kada kayo. Apay nga mga sawa padi ka kunana at paado kayo mga sawa. Tatala ti pampanunutin nyo sobra mga nainlubungan na. At dagar dagi tay handa nga sa sirken day jay sumarod nga nagpastor ka sa kada asawa di kaya si kati ni manglukloko ta pa ya kaya mo tagserbi pagarian ti langit sa tagserbi di jay dahil ti meaning na dayay ito ti bagi tapno at adda iti panagserbi ti pagarian ti langit kaysa dayay kada iti maalaan kasama laking San Roque at tama ila arakupam anya dayay arakupam at ituok na kala ko makada kami napapadi nagbasit at imayang nagpadi ta apaya apan yung matibagbaga namin sinuntot ng talagang king kalolo mahay ka imbes nga mayat ta apo yung no anak yung may sakang tao may dongpar ka awan mo may kanyan kung kuna dato pa ilaan mo so daya ka nang araw ko pang tibiyag ni kumamot ado ang at daragsak na at damo iday na at dasalon up na kanya mo tibiyag may at nagaduma tayo pasidaya, oray lang nga makadadahol ti sarong at madagduma at dinakdakan mo kadalagin ay pulpula, salon at sakit.
Agraman pa na kay Dumpar. Ragsakin liday. Kaslaman lang ang asawa. Kinusumrad kay tiday takas laki ni San Roque. Among nga nadadelikado, among nga narigat. Ngam sa rakusukong taapaya, may sa dagi perasog na andiyan at daan ti pamati. Serbi, di panagserbin kagapukin ni Apo Diyos ang agapo ti tao. Iso nga di pa nagserserbin, iti altar na, iti daytoy, di pa nakimismisan, gapulaan ti tao, nakarabrawo pa yung laro. Apay nga, why do you sacrifice? Apay nga, agsakripisyo ka. Apay nga, the submission iti pusong nagserbi. Naminhaan lang iti tao. Tanutaot pag serserbiyang makaupay nga. Makaupay ati tao no taot pag serserbiyang. Ipapatim di ang serbi, chismisan na kantupay lang. Naging ko na dayta. Ang mukmag, kanapay lang Nandun ni Apo Diyos, uray no mairuruman ka, uray no kaslaki ni San Roque, uray no among nga agsakit ka, uray among nga marigatan ka, sisarapusok ka, taapaya, ang haan nga tao di pagserserbiyan na ununad ni Apo Diyos. Gusto nga ni San Roque kasjemol lang ibiyat tayo, anya nga ang gulo di pa nagbiyat tayo, noon ni Apo Diyos di pagserserbiyan tayo, adalat na mangiruruman, adalatahan na mamagusto kanya tayo. Padasan tayo sa atin nagserbikin ni Apo Diyos, adulang kami, yan mo no, dakes nga apan, huwag na dagitay awan ti maubra na tao, tikit kitaan na ti kabsat na dagitay madi. Nohan nga naunod ti pamati ti tao, ti makikita na ti kabsat na, madihan na makita ti nasayahan. Kasi maglaan, kasi matibiyag tayo. Di San Roque, sa agyaman ni San Roque, ta physical na sakit. Katirigat na no, timang gubak kanyang di pa nagserbin ka emotional, spiritual. Tama di pa nagkita na kanyang. Hindi magla, design. Naman niya ditulbot na amin dahil di kakabsa. Kalaki ni San Roque. May sa dayaan niya di dyan. Talag kini Apo Diyos. Pamati kini Apo Diyos. Isuna ti pangitudan kay ti puso tayo. Haan na tao ti pangitudan kay ti puso tayo. Tati tao no daduma ka kamali, ti tao no daduma ka han nga mamagusto, ti tao no daduma han nga maibagay ijay kayat ti Dios. Isugarod nga adda pan nakairuruman. Sino arabi ti pan nakairuruman no daduma tao. Tuladan tayo dawagan tayo ti panayibaba ni Apo San Roque. Anyaman dagiti saksakit, anyaman dagiti pakarputan. Rimbawan ko madagito iti pamati ni Apo Dios. Tumakdar tayo para ikararag sa pasar. Kakabsat kumamang tayo iti ama tayo na ilangitan, tapno bendisyonan na tayo apada-pada iti dayto ni sang sangayon nga aldaw ti panagpiesta tayo nang nangrunang idawdawatan tayo. Ti kaadda ti urnos ken kapya babaen ti panangibabad ni San Roque a patron tayo. Pumararag tayo ket kuna tayo denggan na kamkadi. Maipaay ti Santa Iglesia ti sangalubungan. Tapno babaen ti pagpatulad dagiti sa santos. Nang nangruna kini San Roque a patron tayo. Umadu dagiti abiyag anapodno a Kristiyan. Dawaten mi ken kaap. Enggen makamangkad. Maipaay kadagiti agtuturay. Aglalo ditoy lugar tayo. Tapno aramiden da ti amin a kabailanda. Amang itrabaho ti ornos ken kapya itaken dagiti masangwanan nga aldaw. Dawatin mi ken kaap. Maipaay ka dagiti amma ti pamilya. Tapno maamiris dati dakkel a pagrepingan dati pamilyada. Sapay kumatay kan ikatenda dagiti bisyo da. Amang dadael to ornos ken rangay ti pamilyada. Dawatin mi ken kaap. Maipaay ka dagiti inna ti pamilya. Tapno babaen ti panagsakripisyo ken panagkararagda. Maiturong da dagiti kami ti pamilyada iti nasingpet na panagbiag. Dawatin mi ken kaap. Maipaay kadagiti saan ang makaammo ti dalan nga agturong iti sambaan. Ti Domingo ken fiesta. Tapno maamiris da at ipudpud no aragsak ken kaipapanan ti fiesta. Masarakan iti sangkafamilyaan
ken sang kagimungan a panagyaman ken panagdaydayaw iti Dios. Dawaten mi ken kaapo. May paay ka dagiti agtutubo, ubing, tapno balinda ragsak ken liwliwa dagiti naganak kadakwada, babaen ti kinasingpet ken kinatulnog da. Dawaten mi ken kaapo. Ingen nakangkad. May paay ka dagiti kakabagyan ken gagayen mi a pimusayen. Tapno babaen ti panangibabaet ni San Roque a patron mi. Magudod da kumantag na nayon na panaginana. Dawaten mi ken kaapo. May paay kadagiti kada kami amin nga adda dito ita. Tapno patinayon kami agkay kaysa. Ngagyaman ken nagdaydayaw ken ka. Kadagiti adu a parabor mo kada kami. Dawaten mi ken kaapo. Ingen nakangkad. Agulimag tayo magdawaten dagiti bukod tayo apanggay. Dagiti panggap ti pamilya tayo. Hintay man ikarkararagan dagiti kakabsat tayo dimawat itulong tayo ang ikarkararag kadakwada. Kumararag tayo, denggan na kamkadi, managayat unay a Diyos, at yaman kami, ti panakadanon mi manan iti dati a panagpiesta mi, baba, iti panangibabaet ni San Roque a patron mi, patgam kad apo, dagiti adaw-dawatin mi asi inanama, gapo ken Kristo nga apo mi. Kumararag tayo kakabsatak na tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paay pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan ni iglesia na. Ipaay mo kad apo tagapo kadagitoy daton mi apangilaglagit mi ken San Roque. Iparabor mo kadakam ti panagkaykaysa ken kapya gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda ko mga kadakayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. Putno unay may karigat rumben annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos.
gapo ken Kristo nga apo mi. Taaramida mati iglesyam ibunga na adi agresat ti baro apakakitaan ti kinasimpet. Babaan ti nakakaskas daaw apan nagbiag dagiti sa santos mo. Ket ipaay mo tinalawag apan neknek ti ayat mo kada kami. Kastapay ababaen tinisang sanay nga pagpatulad da maawis kami nga agbiag tapno may paay kada kami dagiti bunga ti pannakaisalakan ket babaen ti makaayayo ken kaapa nang ibabaet da ipaay mo ta pannalaklib mo kada kami isot gapo na ang makidanggay kami kadagiti amin nga angheles ken sa santos ket agraragsak kami ang mangidaydayaw ken ka ket kunami adi agsarday. Pudno nay apo biig ka akinasanto ket si katigugwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi ngarot ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adakon tapno pagpalinan dati paay mo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok na ngala iti tinapay nagyaman kan ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo kat mangan kay amin iti daytoy tada ito'y ti bagi iso mayawat to ama ipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy kada ito iti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon at tulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden yo daytoy apangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babayan ti krus mo. Iti ngarod pa nang ilagid mi ti papatay ken panagungar ni Kristo. Idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biak ken ti kalis ti pannakaisalatan. Agyaman kam ken ka ta empaay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo kadag serbi kam ken ka. Dawatin mi apo tada kami ang makirano diti bagi gandara ni Kristo. Pagkaykaysahan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kadaapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan ket parayrayom ti ayat na anayusan. Laglagi pa met ni Francisco a Santo Papa ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat ni Pimmosayan as inanama ti panagungar dantoy ti sidong takaasin. Awaten kad iday ti sidong taranyag mo apakakitaan da ken kay birupan rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikari kam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken gasata na Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin as santo nang runa ken ni San Roque.
isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka. Gapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken itisidom ni Kristo. Ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi kan kama nakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Hintay umararaw iti Ama, kadwalon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariyan, matungkal kumatinaken mo, dito'y dagarakas sa dilangit. Itgam katakan kaya litoy, itanim mi ti patinay nga ilaw. Pakawalan ka iti basol ni akasmet pamakawan ni. Kadagiti nakabasol kada kami. Di na kamet kayayan, mandugot siniso, salamat dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Ket babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ngay ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi. Ken iti yaay ni Hesus Kristo anagisalakan kada kami. Ako ang ituray ti panakabalin kanindayaw kanunay O Apo mi ang Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapukan niya ti tedko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi tiningmingam no digat ti pamati ti iglesyam. Ket kasmayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana. Ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiag ken agari. Iti agnanayon nga awan ti inggana. Ikapya ti Apo kan kanayon kumangat da kada kayo. Iti napakumbaba ken napnon ayat apuso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada kayo kapya kada kayo. Cordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lupo, asyan na kami. Cordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lupo, asyan na kami. Cordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lupo, igtem kadapang ti kapya. At to'y ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lupo. Nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo ya ko tayo may kanya, may kalahin sa o may
libungan, sabay kumapaiting, daytoy yapanangan, ingkang magluhidon, kabyat sa lubungan. Dadaig ka sa plano, ingkang umasige, naiteng pasilaw tibiyang, ingkang isege. Bukin lamyat, ingkang ikaleng, luluwang, ingkang paeten. Kumararag tayo. Ipaay mo kad apo tadagiti sakramento nga inawat mi iti panangilagit mi ken San Roque. Pasantenda dagiti isip ken puso mi tapno maikari kami ang mairanod iti kina Dios mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyok ti Espiritu Santo. Dios nga nanayon nga awan ti inggana. May palagip ka dagiti altar servers, umay kayong to amin na bigat, ibagayon to ka dagiti kadwayo, hindi group chat yun, ya. Danayon ti praktisyo, at da brother, at da seminarista, hindi brother Carl nga umay mang nayon ti mang train kada kayo, ti mang nayon ti jay amuyo ti panagserbi. Alas 8, da kayong to, ya, ibagayon din yung kadwayo, ya. Ti Apo at da kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos, ti Ama, kendi Anak, kendi Espiritu Santo. Nalpasan din na Santo na Misa, intayo ni ti ayat ken kapya ti Apo. Happy Fiesta kada kayo Apo, nga Gibon San Roque.